Karlom domanitum non hejong karbi script mate karbi adak paklang penjok pinang an kachi hilisai lapeng itum akhayam bung kachidan kiryat dolo labang so ada kethek long pen Chinese asonbu mate Assamese pente lasung mulang lapeng Hindi pente lasung mulang bukan je tum dope ahok tima kalang tekalang kilang pen stame excess sung jet asonang na labang so ada ki publish pen job nikai sikit thek un elo labang so kai ke Charlie pon pelo mo kai Charlie pon pin po mo kai si Charlie pin po apusang kaning je tum same dope lasi karbi ada karbi script ki pachon pen job ko an aki medolo lapen ko an aki hinodoji lapen ki labang so script aputha rat atum chidonoma lapen chidon un jima chidon un ema ini labang so video long chithan posina Itum kar biya khai ta non het pena khai ka lilo India independence mate India country long le akai pens tame ki do tanga tum lo mate 1800 of pens tame ki klang akai lo itum ta 1800 aninkan mate 1800 akai ho lom pens tame kaprek akai tumang ke amethang alam amethang script na pachon si to bombang bom lo bonta karbi atum ke haso ho pens tame roman script mate ABC ki tok pensi nanchilar bom nanching thur bom si bang bom lo Jasimet karbi atum ke thekere aston ke Charlie aston ke prang dun lage karbi anglong along American Baptist Missionary tum kewang penlo pusipu latum si 1903 aninkan first karbi newspaper bilta pustame nam pachon lo labangso a newspapers tame roman script tok lo puthot 1904 ninkan karbi dictionary mate mikil dictionary punam paklang pontulo labangso a dictionaries tame roman script ABC English amek pen tok ponlo asom tin sitame halabangso akai ahut pen sitame karbi atum ke roman script pen tok bonlo 1959 ahut bang KSA Karbi Student Association sitame amahangang thek pangcheng long ke lasom si wangbong bom pen 1960 ninkan puthot kisung chitong lo labangso ninkan hut Assam government pen Assam along ke Assamese official language chirai ponde to Assam lo ke do an akhai tum sitame Assamese tok ponam popu rai pon lo jong pon lo itum karbi tum an sitame lo labangso alam chidonun thek pena jok karbi khai mate 60 ke do akal bi khai la pen ke KSA tum chisong lo bom sitame Assam government to mak program asuta lasopen chisong bom bang bom si 1964 ni kan nom Roy in hi atum pen chisong si roman script implementation committee la puson seng lo haso ahut ke KSA atum sitame hemprek phandang le ke chisong ka dilang la roman script aphasi ka chisong no hasot ke tatunda lahen lo amen goals ke hastu ho labangso ka chisong pe job pinang an leaders atum jail sitame dam nang lo la pendet 1974 ni kan karbitum roman script ka chisong puthak chun ponlo halabang so ahut ka chisong pe job si pinni ani karbi atum roman script pen si tok ponlong lo anke alang tum matha thulu karbi jutang jubat pangcho nampu karbi alam aki pangcho nampu pen karbi youth festivals teme nang paklang lo ke la so chisong se asonte karbi youth festival jet ke ba f pen ke ba f teme abdaji polo lahai ka chisong ki pachun pen job si karbi alun alam na inchuro la pen ke karbi akitab teme ansu se pena an kasilampon ki tok pondo tang lo ke lasi non hejong karbi ada kasilam pen nang ke pachon do nonakarai haku oson tin ko ma lale nonang ke patron Kopia pot 2000 aningkan aprang mate 1990 pen 2000 aningkan adak angbong lok chonghoi selam lidet hasotem roman script ke tok lok ji phans tame pinang an chisong long pen gi jail tame dam nang lo tangte pipot non na paklang rong halai phan gi tengni dam jat po mamate non case tame stung bom lo an so se si itum ke pa prang no nang ji kaching thodu nang ji lo sitame non si lahai na pinchong rong non si na paklang rong protante aphisi chirui thurong po pusin ni ding kamatha isi kamatha damlang ji dolang itum kar be khai tung theklab re lap atum pusi kamatha ma bonta karbyang long karbi a reality ke school drop out atum si ke om kiduk det atum si ke om ke Charlie donde atum si ke om ABC bu ka porhi thek atum dolo sitame karbi porhi thek theda apuson atum sme itum long dolang avide de do ahok sipu lasi non labang so adak kiwan pen katoko beta thek unji pusi matha ma guarantee ave nemata thek theda ta the lasi matha pamenang ji non si kiwan lag bangke un e laban ke chok che claim ji plutang te la ke han non het pen kai hut pe si claim pon labang po non si kiwan labang ke khe ke chepasung khe ke pa phinasi wan tu rong lol ke asi pini video lan se kang ton polo see you in next video thank you so much bye bye karo